Hello everyone, apni khan sob ke Isor morom aro notun ekta video te welcome kuri ase. Aji moi ami khan logote ki kobole mon ase, apni khan sob pra jani na thakibo, video laga thumbnail sai kena. Itia India's Got Talent season 10 te ami khan laga Naga, nijor Nagaland laga sisters khan, didi khan, buini khan tate participate kuri ase. 15th NAP IR, Indian Reserve Mahila Band khan tate participate kuri na ase. First round te ami khan sob pra jane, tai khan golden buzzer pai kena, itia third, fourth round te tai khan jai ase. Ami khan sob pra tai khan ke congratulations di ase, aro moi khan bishi proud feel kuri ase. Aro itia tu hoile tai khan ke kinika support kuribo, itu laga moi aji kobole mon ase. Ami khan sob pra jane, itia tu voting round punchi na ase, aro tai khan aji rati perform kuribole ase, aro aji rati pra tai khan aro voting line tu hoile aji rati pra program 9 pra shuru ase. 9 pra shuru kura tu kali Sunday rati itu midnight 12 tak itu voting line tu on thakibo. Ami khan Naga manu khan tu, ami khan sob pra tai khan ke support kure, aro ami khan khushi pai hoile bi, ami khan aro bishi wala general, ami khan aro etu bi adat bi nai, etu karne ami khan public bishi manu pra kinika support kuribo, kinika vote dibo, etu jani na thakile bi bishi manu pra time philai na ami khan etu bi nokure. Hoile bi tai khan ke support kuribole ase koile toh ami khan voting toh, vote toh dibole lage. Kile mane apni laga vote ekta toh tai khan karne bishi precious ase. Etu karne nijor laga buini khan aro nijor laga didi khan eman dangor platform te etu participate kura toh ami khan sob proud feel kuri ase. Etu karne moi ami khan sob ke etu nijor laga buini didi etu Mahila Band khan ke vote dibo karne moi request kuri ase. Aro moi etu video te kinika ami khan pra vote dibo, etu bi moi yate screen te screen record kurina dikhai dibo. Google Play Store pra Sony LIV app to download kurina tate pra jaina vote dibole ase. Sony LIV app pra ami khan kinika vote dibo etu moi dikhai dibo. Ami khan sob mobile screen te ahibo aro Play Store ami khan khulibo. Play Store te search button te ami khan sob Sony LIV enika likhi di kena eni search button te dabai le etu Sony LIV app laga application tu eni ahi jabo. Yate niche te ase etu Sony LIV Sports enika thaka tu tate ami khan sob install te dabai dile etu installation tu start hoi jabo. Mane first tu download kuribo, ena na install hoi jabo system te. Network la opor te ase, network fast thakile jaldi download hoi jabo, aro kunuba network bia hoile toh olop toh time lobo. So ami khan toh etu wait kuribo lagibo, aro ami khan nijor buini didi khan ke vote dibole ase koile toh etu toh ami khan olop, etu olop dukh pa toh ami khan bear kuribole lage. Download hoise aro tate moi khan open tate dabai dile download hoikena tai nijor install hoikena moi khan etia open hoise. Olop enika screen, mobile sob te enika ahibo. Etu piche te etu notun khan hoile toh etu mangibo. So male hoile male, female hoile female, etu lagai dibo aro tate apni la date of birth toh hali dibo. Moi eni moi la date of birth toh hali ase etia. Date of birth toh hali di kena ami khan register kuri ase etu. First install kura khan toh etu kuribo lagibo. Register kurina etu enika ahibo. Moi age te hali kena thaka etu number ahi ase. Opor te yate phone number halibo lage. Apni kuntu phone number ase. Aro tate otan OTP pathabo etu karne phone number kuntu use kuri ase etu hali kena ami khan phone number toh tate likhi dibo. Moi eri hali kena dikhai dibo de. Phone number toh tate halibo. Ena na continue te moi khan dabai dibo. To ena rukhi thakile tahan para etu phone number apni hala te OTP number charta pathabo, ami rukhi thakibo. Tai nijor ahi kena etu OTP tu verify kuribo. Aro kunuba tu nijor halibole olai. So moi la tu tai nijor hoise, ena na tai nijor verify hoise, OTP aha laga. Aro moi puila bi register kurina ase, etu karne yate moi la naam olai ase. Yate blank thakile apni la tate register jai na blank tate naam likhi di kena jabo pare. Etu piche te etu naam te dabai le etu tai kunuba mangibo, ami khan sob allow kuribo, allow kuribo. Enika kurina etu first screen ase, to moi khan etu sabi, right te enika scroll kurina jaile toh etu vote dibole laga toh yate olabo sabi. Yate vote now enika olai na ase, India's Got Talent, tate dabai dibo. Ena na etu screen tu ena ahibo, aro yate India's Got Talent te yate niche te vote now aro ena thakibo. To sabi de, contestant khan kiman ase etu picture dikhai ase, aro ekjon karne 50 votes bachi na ase. To 50 votes to apni bhag kurina kun khan ke dibole mon jai dibo paribo. To contestant khan yate 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9 ase. So moi to ami la Nagaland Police to 15 IR etu ke vote dia shuru hoise. Vote ekta dise aro niche te jale se vote now enika ase. So ami kiman bar tahan la picture te dababo vote now olabo. So vote ekta dibo bon hoi jabo. To tahan la picture te dabai na moikhan vote dibo pare. So moi apni khan ke dikhabo karne ase 50 votes to moi etu ami khan la Mahila Band ke hali dise. Apni para sai kena etu 50 votes to alag alag khan ke bi halibo pare. So 50 votes to tai khan ke hali dise. So apni khan bi etu khuli kena olop to etu download kuri kena ami khan register kurina installation to olop to time loi, hoile bi ami khan bi iman tak to kuri kena ami khan la boini khan ke, didi khan ke ami khan para modot kuribo paribo. Moi 50 votes to hali dise. So ami khan sob para enika nijor la mobile te etu Sony LIV app to download kuri kena register kurina ami khan sob para ena vote dile to ami la 15 NAP IR Mahila Band khan bi vote bishi pabo aru tai khan jitibole bi chance bishi ase. So Naga manu sob milai na ami sob vote dibole try kuribo. Etu back kuribo. So say 50 vote hobole ase de. 49, yes, 50. Aru ekbar moi try kuri sabo je etu tu vote nai enika koi ase. So ami khan sob para ena kuribo paribo aru etu kura piche te ami khan back kurina chari dile to apni la 50 votes to hoile, ami khan la 50 votes to hoile ami khan la Nagaland laga 15 IR Mahila Band khan ke ami khan dibo paribo. Etu Mahila Band te moi ekdum khushi pa tu hoile, moi jana, moi laga youth ekta, moi youth director kuri time te moi laga youth ekta thakia, tai bi etu band te ase, tai la naam tu Sanan La ase, aro 2016 te tai etu NAP join kurise naki. To moi, tai tu Mopungchuket busti laga suali ase, tai la naam tu Sanan La Lamtur, tai bi Lamtur ase, aro iman bhal youth, iman bacha ekta youth bhal ekta thaka ase. Ena na aji iman dangor platform te tai participate kura dikhi na moi bi bishi khushi pa ase. Kun kun etu video sabo, ami khan sob para ami khan la very own sisters khan, 15th NAP IR Mahila Band khan ke ami khan para ami khan la precious vote tu di na tai khan ke jitai dibole ami khan sob para try kuribo ahibi, enika moi request kuri ase. God bless all of you and God bless 15th NAP IR Mahila Band and God bless my Nagaland.